Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Nikep angbong pijir vijir along tharlele pulotangte kachesong me-et lapu-an susi pathur thuji pusi Karbi Arani Amei along pen cheparai pon. Uttar Phonglokpet Jengbey arong arat atum pen Bokulbon Award anong-e chepalongdun abangphu Dili Terang ahem an humbidam si karcho dam. MAC Sangpi Kadom Terangpi pen kedukdet ahemtun atum aphan kerap kepajir dam. Bortholso Obi Chingri Sport Club atum pen chepatirpi ponsi ingdeng chok Karbi Sengkan Akimi ketalon mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. West Karbi Anglong Phelangpi Pator arong along Thok Nokbe aklam along Karbi Arani Amei pu athepi en ponsi Karbi Anglong pijir vijir pen chenglok Karbi Anglong along angtan pen kevang kebe kachesung aphan ke tharle-et nangji pu aputhak pen kachethan chimum amei semi pede pon. Labangso amei along semi party dhorom lapen song alam chipupe pin pen Karbi Anglong angkang phreksem ahavar along pen suri suri arat atum chetongdun. Labangso amei along semi rat asai klembangphu Litsong Rongphar, Angtong Ingti, Indigenous Forum of Assam ameiphu Mirul Hajorkia, All Assam Sonowal Kachari Student Union pen achunbang Bhurin Sonowal, All Tiwa Student Union Karbi Anglong District Committee dun ameiphu Saratkral Sangha, Somya Barik Yuva Parishad, Sadhu Karbi Anglong Jila Parishad akon chunbang Nibot Jyoti Saikia atum pen chenglok Karbi akhei along Hamphang asong lapen kaprek kaprek asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Laso amei along pen sorkar aphan sodak pen kepachini pon athe ke Karbi Anglong pijir vijir along aron re pen kedo atum aphan nikep angbong sorkar atum pen jongsi tharle ponpedetlo putangte ahing tangkring me thurset an kachesong asai semi deng ponji pusi Angtong Ingti pen rat amei along pen sodak pen Sorkar pen kachingki kachekroi alamthe an sitame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo, nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nang lama chesong nanglo itum. Lasi rat thurpak chesong thu nangji, pacho kedamtang an ko-an ma kachitir, la-an sose chitir nangji ilitum. Lapen ningni nangji. Bangchok abangphu sitame chesong along tun loilo bang ningje non bang itum. Neli ning aklong mesti ningrilo. Nelitum sita kachesong ke sonye tovar do. Isi atovar abang lahelo. PGR, VGR along le along. Jongsi sorkar atum non nikep angbong jongsi tharlele pulotangte kachesong abangso sorkar. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklongle chekrong pen apot non nikep angbong jongsi dak tharlele pulotangte labangso ajakong pen lethot la-an sose tuk chesong nang. Choro chokche tuk. Choro chokche. Choro chokche. Labangso sorkar pini itum labang an inut aphan damjui anta itum alam ahi kene potuk chesong nang kaita kanang. Lasi kadokave ta ning ingthin imut chetong pak pen labangso kachesong pachun tek nangji. Latum phere bomlo. Ajak atum ke ha along kaprek kaprek longle pherang chiri bomlo atum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit menang, angphun dam bomlang pu angthek apotsi latum kapherelo. Lasi labangso angthun abang ke mit mit nangji. Lasi non nikep angbong don mari itum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan i amek pen kachecharche, anu kangthong chekrong dak pulotangte itum chesong vek nangji. Lahelo. Choi kedi. Choi kedi. Choi kedi. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetong chom kachingki cheparai det. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkan petlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechun angthek abang ke avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli piprui pephai pen akathon kaprek kethangnat ladak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo, labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo, non kacharibom asorkar atum abangke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anong kangthong lapen ame kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abangke sorkar aphan deadline isi pilo, non nikep angbong, la Thangthang achiklo la 12 angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharle thekthe pulotangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame laso aphi la chesongbom esek sitame sorkar atum pini dak dak kachesong atum alam RDNA pulotangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikredetji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi en-edet thangjanglo pulotangte labangso asorkar aphan, labangso sorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbongsi alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso araji chepaklangno. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklangno. Chepaklang thekthelo pulotangte nanglitum methang amatsi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang amatsi rat along jaiphunlo lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave puke nanglitum methangsi lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar arideng si dolo, Tuliram Ronghang kehai arideng si dolo, alanglitum rat aphan chepaklangno. Pini athepi abang lahelo, non nikep angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi en-e pulotangte, la kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chetong nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkok, laso sorkar abangke kroi nangji kenang avelo pu abangke. Lahai. Karbi atum KBK CSO atum aphan longle kejor paikas bonthok kipi sitame ingtonpon nangpo. Lapu-an chot kalilangsi Karbi atum KBK CSO atum aphan amen akur kepon abang ingtonponvek nangpo pusi rat asai klam abangphu Litsong Rongphar pen sitame klardak pen pachiniponthu. Bondhok paikas pi moning lang ma? Pi lang ma bondhok paikas? Lapen jongsi komat jongsi longle kejor, keche kebi aso aphan longle jorlunle lapen jorlongle pu thekdak theklor sita jongsi komat aphan jongsi longle kejor pulotangte la longle kejor abang ta hala aphan abang ta rong asar pen recho pen pirthe angkang pisi alangliphan akangsai pon abang piduk ponpo abangsi halaso abangsi cheparai pon iklo. Chekroi sarlo ke di? Chekroi sar iklo ke? Diphu angkangpi along, Diphu angkangpi atum lang nang pulotangte, Diphu angkangpi hadak bahari bahari building business thepo komatlo pulotangte, a building abangke pini komatne angtan pen kevang atum. Angtan pen kevang atum. Angtan pen kevang atum a building, a business, hadak la bahari bahari a building thepo sitame alongle ahem phi komatlo arjulo pulote komatne Karbipis nangman ke hala. Laso business thepo ahem phi komatlo pulotangte komatne Karbipis nangmanji. Apotsi ilitum Karbi atum nang jutang do tema. Sitame isi alam abang itum kapaklar pon dai kenangsot abangke Karbi atum la kur kepon abang, la kur kepon ajutang abang labang peve nangpo Karbi atum abang. La kur kepon Karbi atum kur kepon pu laso abang ta itum chingvai pon sarsi kachingvai abang itum pon iklo. Athe pini itum longle jok nangji pu itum chesongbomlo. Ibi ta chipilo, epran ta chipilo, ta laso longle aphan karjap kapachirpi jongsi penap penapik, eso ingkir atum komatne amen to, evan pen jongsi Karbi akur ponbom jongsi alongle pekbom pulotangte itum labangso alongle. Kali akaprek abidi ke lake non rat atum chingrumbomlo, rat atum thekbomlo, chinibomlo. Lapen rat atum abang na parsikbomlo. Kechok kechokche abangke. Neli komat aphansi itum pahai nangji ma, ma aphansi itum hirjume pi nangji ma, ma si ro nangji pu ningje nangne ke. Ako neli kaningje pen chotsi pini rat atum ta mane aphan ro chot pulotangte, lapen mane aphan jongsi hirjume pi chot pulotangte ba pipe chot pulote halake, lake neli lamthe atengsi damthot chot pulote. Okay, hai kechokpo aporlo pulote itum ke methang hijansi chibung rong. Party kapathe ba amutpi alam ke non Karbi Anglong along dikdak sai ke kaprek thangnat alam kali. Amutpi ke ethevet. Ethevet alam abangke vophu kachithi. hala kur kepon lamthe abang. Kedamtang ningkan ko-an aphrang pen hap si phor ni pen mane ajahak atum kur ponbomlo. Lasi lake pontang akur atum tong nanglitum pen kejong tong ako lake vangthuji lang aphan. Kevangji lang aphansi itum nangpu ungtunglo. Kedamtang abang lake kedamtang abang ke nelitum abang lake pudun ata, pu ta un-elo lapen pu ason ta avelo the, ove ove penaklo apot. Lasi non abang ke non kevangji lang arni abang ke halaso ateng abangsi itum abang dengpon thippo labang ke, chekroi pon thip rat pensi lake chekroi ponlo. Lasi halaso abang nane jongsi kur kepon ajutang lapuson dothukok lang pulo tangte pini bang jok akhei so ta ave pulote itum pi apotlo Karbi atum among laso abang dokok ke. Lapen jasemet pen hala vote kethak alam. Pini arni anta komane party aphan elam kelet kelat pen jongsi ethe ta sorsa se. Longle phelang alam pen longle phelang chat di alam si chesong chot arjap chot pulo tangte ladak ke vote kethakji pu alam ke nahok ta langlele det nai. Pini kachesong chun, kechunji aphansi pini kapatir pinai kachesong chundetlo pulo rat chinilo ma aphansi hirjume pinai ma ke. Kachesong aklam along karjap atum an ke ma aphansi pathenei ma pu chinilo pulo ta ladak ke pini kachesong amuluk dopik ma pini mane aphan vote kethak pu hala kaningje ke hala ke ilitum ke lake kilu nai alam si pu nangkokpo. Lapen rat aphan ke jasemet pen kapamanghu pusi pu nangkokpo. Athe itum ke sorsa se badu aphanta ro ta rore ilitum. Kesung. Keklem ahead keklem ingtung kedet abang ke jok ta kali, lake Karbi Anglong along lake BJP asorkar lo, BJP government lo, lapen jakong kethenei ipo. Kachepindak nei ajat ta keklem hai, Karbi Anglong along ajat ta keklem rup unpo abang ke Team Karbi Anglong atum lo. Labang ke, Karbi Anglong arat atum akesung. Longle phelang jok nangji lapen PGR lapen VGR lapen ot Karbi Anglong, East West Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu akeklem hai head abang ke aphrangsi lake rat atum chinidak nangji, klardak pen kejongdak hai nangji abang ke lake BJP asorkar atum lapen Team Karbi Anglong atum. Lapen adunthu abang ke pini labangso rat chongmeipi along, labangso chongmeipi pemanji pura, rat chingrum nang, labangso rat pen itum aphan batai batai nang chongthui klempo pupo klemkledet titi. Labangso akechongthui, chongthui sarpo atum labangso rat aphan kai amat, aduk kanghoi. Abatai batai kachisong, kithi do nang, areng ilitum Karbi atum areng hu keso do nang. Labangso, abatai batai lapuson akesung kepho pen, labangso chisong do nang, rat thurpak chisong nangpo along abang ke pini nangkeklangthu abang ke all political party atum ta labangso rat thurpak rat kachingri nangji Karbi te Karbi pu along abang ke majok adu, madu a-organization ba madu a-political party atum ta labangso rat kachingrumji along aning kehang avedet. Tamane Karbi Anglong alongle phelang hala bang akhei, bang akhei je Bihari lapen Bengali atum arong ri pen kedoji kedopok adim tharli-et nangji pu along aning nangkehang dun avedet je political party atum. Langpher keparlo pon Uttar Phonglokpet Jenbi arong amekar Dili Terang inut lun ketok thekser lapen lun kelun thekser ajok pensi alangli pen semi Bokul Bon Award anong-e semi chepalongdun pen Uttar Phonglokpet arong lapen ke Karbi Anglong angkang aphan semi nongme kevanpi pon thek apot kedamtang Thangthang niphai hini arni Jenbi arong arat atum pen semi lunsepo Dili Terang hem an humri damsi archu dam. Lapen ke Jenbi arong arat atum pen semi alangliphan semi ning ingsampiklo pusi rat atum pen semi lamthe chepaklang pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Pini ilitum aphi hup arong along pen alangli kabor-i Karbi lun barim lam barim pereng nang kabor-idun pen pini North East angkang along inut thedung, isi thedung anongnam nangkevanpi thek. Lasi alangliphan ta choro nangkok. Neli ning thedam, ilitum aphi hup adim alongri along alangli lason thedung anongnam nangkevanpi, lake ilitum alongri along ta isi thedung achiklo longso nangklanglo pusi neli ning thedam. Lapen labangso achiklo atur ilitum angkang along mate North East angkang along ta laso atur itum longdunpo. Ansose aphi hup non aphi ove aphan ta laso atur chingtangdun nangsi ansose kethek kere aphan bor-ipo pusi neli ning thedam. Lakhai ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency keparlo pon Japralangso Vophong arong along kedo keduk thektik ahemtun karlitang Longki Terang achor sangpi Kajir Ronghangpi ahem along MAC Sangpi Kadom Terangpi pen ahem an humri damsi kerap kepajir dam. Sonsi kangsam apor ahut pe kar-om kasu phule phukok pen chenglok kaprek kaprek ahormu seme pajir damlo. Pinpur dam melo kedukdet arat along kaike amat seme rat atum along kesung keboi along seme karjap dunthip abangpi MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pen seme pe kar-om pen chenglok kaprek kaprek kerap kepajir dam thek apot Sarupathar arat atum pen seme ning kangsam pen MAC Sangpi Kadom Terangpi aphan kachoro pajir pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Thangthang niphai isi arni Karbi Anglong angkang along pen seme Karbi Sengkan Kimi atalon pon ason thakdaksi Bortholso Evi Chingri Club atum pen chepatirpi ponsi ingdeng throk Karbi Sengkan Kimi talon pon. Adap porphai throksi apor malom pen Evi Chingri Sport Club alama seme ingthur ponsi pangcheng pon. Laso aphi karlitang atum seme kechikimo ajaimek deng pon. Laso adet pen ke klimsomar riso ejang sarpi sarpo atum aphan seme kaprek kaprek kechepate ajaimek paman pon. Lapen ke anerlo apor ma seme rat amei pi ingni ponthu. Bortholso angkang along pen seme kedamtang asengkan ahut kep asalang krehini asalang ke-undun atum aphan lapen ke kaprek kaprek atum aphan ta karcho ajaimek deng pon. Rat amei pi along seme alohi aman pen Longbir Terang, Rong Asar, Sorgari Gaonbura Sing Timung, Bortemen Member Terang, Mojadar Khorsing Timung, Rong Asar Rupsing Timung, lapen ke kaprek kaprek manpeng dunda chetongdun pen labangso ajaimek along ardi chepidun. Rong rup along chepangthir pon nangji, kachingthur asai keklem pon nangji, lapen ke rengdok rengmi pen kedolong verji aphansi labangso amei along chethan chimum ponsi Karbi Sengkan Kimi ingdeng throk katalon mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum aningkanvang atengsi klemlo, pining ta adap abangke lama ingthurlo, ma chikimo do, mukhak ta dolo, lapen bai nerkep pen bai krehini an abangke nelitum la khela lo, pathu parong ro lahai biponlo. Pare non alohi sarpo abang ahut abang la so-arlo lo, ba, sarpimar pen okorjang latum abang last la alohi ahut abang pa khela lo final, angdun kiti lo, oreng apatikung abangke. Pare non arni kangsam abangke, arni kangsam lo, arni tili lo, nelitum la non ajo lo, bai throk malom pen, bai throksi malom pen nelitum cultural night lo pulo, ma bai throksi pen ke nelitum pangchengpo, mo baji kre-isi ansi pajut kokji pusi kamatha. Labangso ajaimek nanglitum mesen mi-et pen kapachun longpo, komat mat aphansi nanglitum akero pi pajut pon? Nelitum kapero ke aphrangsi ke emethang arong pensi adon tin ta chongdan chot, chotulu chot ba pu anuttin ta chechinilo, theng chojor chot ta do, seta edon pen nelitum sika pharo hini lasonsi pangrilo. Ako nelitum aphan nangrungri puta anuttin ta nangkubun ba ave, ako aning me-et mephun pen arong gaonbura pen chenglok, sorkari gaonbura, ba mutiar, longri asar, sob anke basapi do, longri asarpi, lahai atum anta abang nangchurdun, nangtum son keklem thekpo pu laso alam abang. Lapen non aphrang kevangji sitame nanglitum laso labangso ajaimek padoponbom? Nelitum me lasonsi chematha lala, nelitum Ove Chingri Sport Club lapen riso ejang lapu cherap chetu pensi nelitum abangke ephrang pen kosonsi kachethan pon thekji ma, ansose kepephrang thulang ma, ke kapeklar pon thekji ma, nelitum abang labang kabor-i pon abang aning do, nelitum ako mo chingvai pon thubompo mo puthot aningkan abangke ansose si pathe pon thulang pusi choningri ponlo kadokave aphanta. Nanglitum labangso ajaimek kebi pon along rong rup la tovar pen kedanglok penang an dak keklar pon theklong, labangso kepaklar pon nanglitum kosonsi labangso asai kedeng? Nelitum asai kedeng, lo, nelitum tarik 30 malom pensi la dak klengsarpi atum pen ta chingkilo, anke klengsarpo, klengdun, lahai atum pen chingvai-etsi nelitum emethang arong ningkan kimi pulote ilitum dak asapso keklar do nangji. Arkok-et, arphek-et, ba pine asai ni kelok seta kove rong rang rang bang kehi nangji, lahai sai angdeng keklem nangji, lahai ba nelitum bang pu chingki chethan ponsi halaso ahut ta pachun ponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.